أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد اللهم افتح علينا حكمتك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين والحمد لله رب العالمين. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, bersama-sama kita memanjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala kerana sekali lagi kita dipertemukan oleh Allah di malam yang baik ini. Mudah-mudahan kehadiran kita kehadiran yang diberkati dan dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Yang keduanya, salawat dan salam atas junjungan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, keluarga, sahabat baginda seluruhnya, dan mudah-mudahan Allah memberikan ketetapan hati kepada kita semua untuk istiqamah berada di atas sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam hingga penghujung hayat kita. Yang dimuliakan Tuan Imam, Tuan Bilal, ayahanda, Tuan Pengerusi Barisan Ahli Jawatan Kuasa, hadirin muslimin muslimat yang dirahmati Allah. Alhamdulillah, malam ini kita akan menyambung kembali talaah kita berkaitan dengan fiqh manhaji. Kita telah melihat berkaitan dengan sedikit biografi Imam Asy-Syafi'i, dan kita juga berkongsi dengan tuan-tuan imam-imam lain sedikit berkaitan dengan biografi imam-imam lain selain daripada Imam Asy-Syafi'i, seperti mana yang kita bincang pada minggu yang lepas. Ada Imam Hanafi, kemudian ada Imam Malik, dan kita telah masuk dan membincang sedikit berkaitan dengan Imam Asy-Syafi'i. Dan pada minggu lepas, tuan-tuan, saya telah menyentuh sedikit berkaitan dengan kerajaan Bani Abbasiyah, sebagai maklumat tambahan kita berkaitan dengan kerajaan Bani Abbasiyah. Jadi kerajaan Bani Abbasiyah, tuan-tuan, sudah tentu kerajaan yang lahir setelah jatuhnya kerajaan Bani Umayyah setelah kalah dalam peperangan, setelah mereka dikalahkan oleh Bani Abbasiyah pada saat tersebut, iaitu pada tahun 750 Masihi. Maka setelah kejatuhan ataupun kekalahan tentera Umayyah, maka bangkitlah kerajaan yang kedua, yakni Bani Abbasiyah. Dan tuan-tuan yang dikasihi dan dirahmati Allah, seperti mana yang saya sebutkan pada minggu yang lepas, kerajaan Bani Abbasiyah dia berkuasa selama 5 kurun. Maksudnya lebih daripada ataupun 500 tahun lebih yang mereka berkuasa, dan ini merupakan satu tempoh yang amat panjang. Kemudian bagaimana kejatuhan kerajaan Bani Abbasiyah? Kejatuhan kerajaan Bani Abbasiyah bila mana antara penyebabnya adalah disebabkan oleh tentera yang mereka adakan sendiri. Tentera yang mereka wujudkan sendiri untuk memberikan kekuatan kepada kerajaan Bani Abbasiyah pada saat tersebut, yang mana mereka ini ada daripada kalangan hamba daripada Turki, dan kemudian mereka ini menjadi dominan, menjadi kuat, dan mereka mengambil kekuasaan kerajaan Bani Abbasiyah. Kemudian bila kedatangan tentera Mongol yang dipimpin oleh Hulagu Khan pada saat tersebut dalam keadaan yang lemah, maka akhirnya kerajaan Bani Abbasiyah itu runtuh. Maka itu yang kita sebut di dalam yang kadang-kadang kita dengar ataupun golongan Mamluk. Mereka ini adalah tentera, asalnya mereka adalah daripada kalangan hamba yang dijadikan sebagai tentera untuk memberikan kekuatan. Mereka adalah di kalangan orang-orang yang setia pada asalnya, sebagai
tentera untuk memberi kekuatan kepada kerajaan Bani Abbasiyah. Dan pada minggu lepas saya telah menyebutkan dengan tuan-tuan betapa pada zaman kerajaan Bani Abbasiyah ilmu pengetahuan itu telah berkembang dengan meluasnya, terutama apabila bermula di zaman Sultan Harun Ar-Rasyid. Ketika zaman Sultan Harun Ar-Rasyid, sebab itu di dalam betapa terkenalnya Sultan ini tuan-tuan, sehingga dulu waktu kita kecil-kecil kita baca buku dongeng, kita baca buku cerita yang nipis-nipis dulu-dulu, mesti disebut tentang Sultan Harun Ar-Rasyid. Melambangkan kepada kita betapa terkenalnya Sultan Harun Ar-Rasyid. Dan demikian juga setelah penggantinya yang digantikan oleh Al-Ma'mun, dan dia juga merupakan sultan yang terkenal daripada kalangan Bani Abbasiyah. Maka di sinilah bermulanya perkembangan ilmu pengetahuan pada saat tersebut, yakni pada zaman kerajaan Bani Abbasiyah. Dan pada zaman tersebut juga tuan-tuan, kita menyaksikan penemuan semula ilmu seperti mana geografi, matematik, dan astronomi, seperti mana yang pernah dipelopori oleh seorang cendekiawan Yunani kuno yang lahir di kurang lebih 300 sebelum Masihi, yang kita kenal namanya sebagai Euclid. Saya pun tak pandai nak menyebut. Jadi dia ini disebutkan sebagai orang yang, ataupun disebutkan sebagai bapa geometri, ahli matematik purba, dan terlahirnya yang disebutkan sebagai Claudius Ptolemy, dan beliau merupakan seorang ahli geografi terkenal, ahli astronomi dan juga astrologi, dan ilmu itu tuan-tuan telah diperbaharui ataupun diperbaiki pada zaman oleh tokoh-tokoh Islam pada zaman kerajaan Bani Abbasiyah. Termasuklah seperti mana Al-Biruni. Ini adalah di antara tokoh-tokoh yang memperbaharui ataupun memperbaiki ilmu-ilmu tersebut. Maka pada zaman tersebut kita mendengar ataupun kita membaca nama-nama yang besar, tokoh-tokoh Islam, ilmuwan Islam yang besar, seperti mana Al-Batani yang lahir pada tahun 858 Masihi, jadi dia lebih kemudian daripada Imam Asy-Syafi'i. Walaupun mereka sama berada pada zaman kerajaan Bani Abbasiyah, tetapi kelahiran dia jauh lebih kecil ataupun jauh setelah kelahiran Imam Asy-Syafi'i. Imam Asy-Syafi'i lahir pada tahun 767, sedangkan Al-Batani dia lahir pada tahun 858 Masihi. Dan Al-Batani ini tuan-tuan adalah seorang yang berkecimpung dalam bidang matematik dan juga astronomi, dan beliau lahir di Turki, dan dia terkenal dengan karyanya yang mengukur gerakan benda-benda langit seperti mana panjang tahun, sidereal, presisi, equinox, kemiringan sumbu bumi, dan itu dipelopori ataupun dikembangkan oleh ilmuwan Islam kita. Dan oleh kerana itu kita harus berbangga tuan-tuan, tetapi bukan hanya sampai berbangga sahaja. Mudah-mudahan kita pada zaman ini juga mengikuti jejak-jejak mereka. Seperti mana yang kita tengok di Tanjung Batu, itu mungkin juga berkaitan dengan ilmu falak, sudah ada di Tanjung Batu, berkaitan dengan ilmu-ilmu bintang yang ada di langit. Dan itu perlu tuan-tuan sebagai pengetahuan yang perlu ada kepada umat Islam. Sebab berkaitan dengan hal tersebut, bagaimana permulaan ibadah kita, seperti mana ibadah puasa, kita perlu mengetahui bila awal bulan, dan itu memerlukan kepada pengiraan ilmu falak yang menetapkan jadual waktu solat kita dan sebagainya. Dan kita melihat kelahiran seperti mana Ibnu Sina tuan-tuan, yang lahir pada tahun 980, jauh setelah kelahiran Imam Asy-Syafi'i. Sedangkan Imam Asy-Syafi'i tadi dia lahir pada tahun 767 Masihi.
Dan Ibn Sina adalah seorang yang menekuni dalam bidang kedoktoran, yang mana ilmunya tuan-tuan diguna pakai ya, oleh ilmuwan barat yang menekuni bidang yang sama. Kalau kita berbangga dengan ilmuwan Islam, kita berbangga dengan Islam, dan ilmu tersebut juga ada dikembangkan oleh agama kita, oleh tokoh-tokoh dalam agama kita. Bahkan bukan itu saja, ya, dia terkenal dengan ilmu kimianya, ilmu logikanya. Ilmu logika ini tuan-tuan mungkin kalau saya tidak salah ya, mungkin ilmu mantik ya. Dulu saya ada ambil subjek ini dan semester keberapa itu saya gagal. Saya ulang balik ilmu logika dalam bahasa modernnya. Saya mengulang balik ya ilmu logika ini. Sebab di sana berpusing-pusing tuan-tuan. Ya, ilmu logika. Dan dia pakar dalam bidang psikologi, kimia, fizik, musik dan juga puisi. Dan kita melihat tokoh-tokoh Islam kita, dia tidak menekuni satu bidang sahaja, tetapi mereka menguasai berbagai bidang ilmu. Dan juga kita melihat tuan-tuan seperti mana nama besar Al-Khawarizmi yang lahir pada tahun 780. Dan mungkin dia sezaman dengan Imam Asy-Syafi'i, sebab Imam Asy-Syafi'i 767, tetapi dia masih lagi kecil lah ya. Dia meninggal pada tahun 850 ya, sedangkan Imam Asy-Syafi'i yang meninggal pada 820. Maksudnya mereka hidup sezaman. Meskipun tempat dia tidak sama, sebab Al-Khawarizmi ya, dia tidak berada di tempat ya, Imam Asy-Syafi'i ya, barangkali tuan-tuan. Dan apa bidang yang ditekuni, yang dipelopori oleh Imam Al-Khawarizmi tuan-tuan, termasuklah dia disebut sebagai bapa Al-Jabar ya, Al-Jabar, Algebra ya, dalam ilmu matematik ya. Perkara tersebut kita belajar dulu. Ingat-ingat, saya memang lemah matematik tuan-tuan ya. Dan karyanya ya, membahas tentang persamaan linear dan kuadratik. Ini juga kita belajar waktu sekolah menengah, kita belajar tentang persamaan linear dan kuadratik. Dan ternyata yang memelopori bidang tersebut tuan-tuan, yang boleh kita sebutkan orang yang mengembangkan bidang tersebut adalah tokoh Islam kita, yaitu Al-Khawarizmi. Dan dialah orang yang pertama yang menggunakan sistem angka Hindu Arab. Nah, kalau kita menggunakan sistem nombor yang dikembangkan oleh orang-orang Romawi, kan kita sebut huruf Roman ya, 1 ataupun I titik, kemudian 3 dia I3 ya, IV, kalau 4 kan, kemudian 5 V, kemudian VI. Itu adalah sistem nombor yang dikembangkan oleh orang Romawi. Tetapi dia telah berjasa. Bayangkan tuan-tuan, andai kata angka itu kita masih gunakan, saya tidak tahu berapa panjang buku cek yang perlu diwujudkan untuk menulis angka yang seperti itu. Tetapi dengan sistem angka Hindu Arab yang telah ditemukan ataupun yang telah dikembangkan semula oleh Al-Khawarizmi, kita tidak perlu mencatat nombor dengan seperti itu. Cukup dengan 1, 2, 3 ya, dan itu adalah dikembangkan oleh tokoh ya, ilmuwan kita, tokoh Islam kita, yaitu Al-Khawarizmi. Dan termasuklah tuan-tuan kalau kita sebut nama Al-Farabi yang lahir pada tahun 870. Jauh ya, setelah mungkin 20 tahun setelah meninggalnya Imam Asy-Syafi'i. Dan dia ini tuan-tuan disebutkan sebagai orang yang menguasai ya, banyak ilmu pengetahuan. Dia juga seorang filosof ya, matematik. Dan kita tuan-tuan, kalau kita menguasai sesuatu bidang ilmu, contohnya sekarang kalau kita belajar di syariah, kemudian dipecahkan kepada kos-kos yang kecil ya, ataupun kita belajar dalam fakulti dakwah, kita akan dipecahkan kepada kos-kos yang lebih kecil. Tetapi para ilmuwan kita dahulu, dia bukan hanya dalam bidang yang sama, tetapi mereka melangkaui bidang yang mereka kuasai. Bayangkan tuan-tuan ya,
matematik, tetapi dia juga menguasai tentang falsafah. Dia menguasai tentang ilmu falsafah. Kosmologi. Kosmologi adalah ilmu yang mempelajari hubungan antara ruang dan waktu, ya, terhadap alam sekitar. Ya. Dan dia banyak menguasai ilmu pengetahuan seperti mana logika, metafizik, filsafat politik dan etika. Itu saya sebutkan. Kalau kita menguasai satu bidang ilmu, contohnya saya belajar di Fakulti Dakwah. Kemudian ada satu jurusan dia ataupun kos dia perkembangan masyarakat Islam. Mungkin kita satu sudut, tetapi mereka menguasai, ya, berbagai, bahkan melangkaui, ya, bidang asas yang mereka ada. Ya, jadi layak, ya, mereka disebut sebagai ilmuwan yang begitu tinggi, ya, penguasaan mereka terhadap ilmu pengetahuan. Jadi tuan-tuan yang dikasihi dan dirahmati Allah sekalian, ya, termasuk juga tuan-tuan, sehingga ada di antara mereka yang menguasai begitu banyak, ya, bidang ilmu dalam sesuatu masa, ya. Jadi ini saya kongsikan, ya, sedikit berkaitan dengan perkembangan ilmu pengetahuan pada saat tersebut. Dan Imam Asy-Syafi'i, tuan-tuan, adalah seorang yang tekun mempelajari. Mungkin disebabkan situasi pada saat tersebut, yang perkembangan ilmu pengetahuan yang sangat pesat, ya, sehingga Imam Asy-Syafi'i adalah seorang yang sangat tekun mempelajari kaedah-kaedah nahwu di dalam bahasa Arab, ya. Sehingga untuk mendapatkan ilmu tersebut, tuan-tuan, disebutkan dia mengembara dan tinggal bersama kabilah Huzail selama 10 tahun, ya, yang dikenal sebagai satu kabilah yang bahasa Arabnya itu sangat baik. Nah, sehingga Asma'i dia menyebutkan, dia menceritakan berkaitan dengan Imam Asy-Syafi'i, dia menyebutkan beliau, As-Sama'i, pernah membetulkan syair-syair Huzail dengan seorang pemuda dari keturunan bangsa Quraisy yang bernama Muhammad Idris. Dia itulah Imam Asy-Syafi'i. Mereka pernah membetulkan orang yang hebat dalam bahasa Arab, tuan-tuan, tetapi mereka betulkan, ya, bahasa Arab mereka, ya, syair di dalam suku tersebut. Jadi siapa itu, ya? Nah, Asma'i. Siapa itu Asma'i? Jadi Asma'i dia adalah seorang filolog. Filolog ini, tuan-tuan, sering ditakrifkan sebagai satu bidang yang mengkaji berkaitan dengan teks yang secara rakaman lisan dan juga bertulis, berkaitan dengan kesusastraan. Jadi Al-Asma'i dia di antara 3 tokoh besar ataupun 3 tokoh di dalam, ataupun 3 tokoh di dalam bidang ahli bahasa Arab. Jadi antara salah satunya lah Al-Asma'i, ya. Dan betapa luasnya ilmu beliau, tuan-tuan, sehingga disebutkan bahawa beliau ini adalah seorang polimet, ya. Apa itu polimet, ya? Mempelajari berbagai pengetahuan secara meluas. Dia mempelajari, dia menguasai, ya, berbagai ilmu pengetahuan secara meluas, ya. Termasuklah, ya, filologi, puisi, silsilah dan ilmu alam. Dan ia juga mempelopori satu bidang ilmu yang disebutkan sebagai zoologi, ya, sebagai zoologi yang berkaitan dengan haiwan, manusia, anatomi sains, ya, itu adalah zoologi. Dan saya membaca satu tulisan berkaitan dengan zoologi, tuan-tuan. Di situ sebenarnya di dalam hadis 40 mungkin saya menyebut sedikit nanti berkaitan dengan zoologi. Zoologi ini dia salah satu kajian di dalam bidang tersebut. Salah satunya, tuan-tuan, dia ada 5 perkara yang di bawah bidang zoologi itu yang dikaji. Salah satunya dia mengkaji berkaitan dengan pola ataupun faktor pemakanan pada sifat sesuatu binatang tersebut. Seperti mana haiwan yang mereka pemakan daging, tuan-tuan, itu dia akan mempengaruhi sifatnya, dia akan lebih ganas.
dia akan lebih kepada sifat menyerang. Tetapi bagi haiwan-haiwan yang mana mereka adalah memakan tumbuh-tumbuhan, sifat mereka adalah kepada lebih penyayang, jinak, dan dia lebih dekat kepada kita. Seperti mana kambing, ya, kambing tuan-tuan, mana seperti singa, ya, kalak nazak maupun rumah. Bahkan sekarang ini saya tengok dekat TikTok banyak orang bawa lembu masuk rumah, megan sakai sapi, anak sapi. Maksudnya tuan-tuan, jadi sifat pemakanan, pola pemakanan ataupun bentuk makanan itu dia kadang-kadang mempengaruhi sifat seseorang manusia. Sebab itu di dalam perbincangan kita berkaitan dengan hadis 40 nanti tuan-tuan, dia menyebutkan makanan itu adalah menjadi faktor kepada sifat kita. Bukan saja ditinjau dari sudut halal haramnya, dari segi zat yang diharamkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala seperti mana babi, anjing ataupun adik-beradik mereka ataupun keturunannya. Tetapi makanan yang diambil daripada sumber yang tidak baik, meskipun contohnya beras, tetapi ia diambil daripada sumber yang tidak baik, menyekau, mencuri, dan itu akan menjadi darah daging dan itu akan mempengaruhi sifat perilaku seseorang tersebut. Oleh kerana itu kita kadang-kadang menyebutkan nenah ni nyak-nyak. Ya. Kadang-kadang cikgu seperti itu, apa dimakan biak tu. Ya. Apabila ada anak murid yang terlampau, minta maaf, mungkin bebal terlalu salam, susah kita menerima. Nenah ni nyak nau ya. Ya. Kadang-kadang abang anai mengajar ngaji, dan bebal lalu. Guru terus salam pun bersih. Ya. Bebal lalu sih. Bebal lewe salam. Anau kalau anau payah dia pasak. Bebal lah nyarannya. Ya. Jadi maknanya tuan-tuan, makanan, apa yang kita makan, dan itu mempengaruhi sifat. Itu akan mempengaruhi adab kita, perangai seseorang itu. Oleh kerana itu, di dalam Islam kita dinasihatkan untuk mengambil yang baik. Ya, mengambil yang baik. Kalaupun ia daripada dia memberikan zat yang baik tuan-tuan, tetapi ketika daripada sumber yang tidak baik, daripada sumber yang haram pun dia akan menyebabkan mempengaruhi sifat seseorang tersebut kepada perilaku yang tidak baik. Jadi tuan-tuan yang dikasihi dan dirahmati Allah. Okey, seterusnya kita melihat antara guru-guru Imam Asy-Syafi'i. Antara guru Imam Asy-Syafi'i ketika mana ia berada di Makkah termasuk Muslim bin Khalid Al-Zinji. Jadi saya tidak sempat untuk mengkaji satu persatu tuan-tuan, saya sebutkan sahaja. Ya. Sufyan bin Uyainah, ini nama yang kadang sering kita dengar. Sa'id bin Abi Salim, ya, Daud bin Abdul Rahman Al-Attar, Abdul Hamid bin Abdul Aziz, ya, Imam Abu Ali Ismail. Ya, ini antara guru-gurunya ketika berada di Makkah. Sementara di Madinah, Malik bin Anas. Ini satu tokoh yang tidak mungkin untuk tidak kita kenali, yaitu Imam Malik, ya. Imam Malik, ya, pengasas mazhab Imam Asy-Syafi'i, Imam Maliki, ya. Kemudian Ibrahim bin Sa'ad, Abdul Aziz bin Muhammad Al-Dawardi, Ibrahim bin Abi Yahya, Muhammad Sa'id bin Abdul Fudaik, Abdullah bin Nafi'. Kemudian di Yaman juga banyak juga gurunya, Matraf bin Mazin, Hisham bin Abu Yusuf, ya, dia merupakan qadi, ya, bagi Bandar Sana'a, ya. Kemudian Umar bin Abi Maslamah, rakan kepada Al-Auza'i, ya. Kemudian Yahya bin Husain, rakan kepada Al-Laits bin Sa'ad. Dan ini adalah guru-guru di antara guru-guru Imam Asy-Syafi'i yang berada di Yaman. Di Iraq juga ada, ya, guru-guru Imam Asy-Syafi'i. Maksudnya dia tidak berguru kepada satu orang ulama besar sahaja, tetapi dia berguru kepada banyak guru. Ya, seperti mana saya sebutkan tadi, dia sanggup untuk pergi ke satu daerah untuk mendalami ilmu berkaitan dengan bahasa Arab. 10 tahun untuk tinggal di tempat tersebut. Maknanya pengorbanan untuk mendapatkan ilmu, pengorbanan untuk menelaah ilmu. Jadi tidak hairan andai kata orang-orang seperti ini tuan-tuan, dia menjadi orang yang hebat. Dia menjadi imam yang besar. Kerana perjuangan mereka untuk mendapatkan ilmu itu, ya, bukan perjuangan yang kecil-kecil, tetapi perjuangan yang sungguh-sungguh sehingga meletakkan mereka menjadi seorang yang besar. Ya.
Dan di Mesir ada seorang perempuan yang bernama Sayyidah Nafisah binti Hasan bin Zaid bin Al-Hasan bin Ali. Ya, beliau ialah salah sealim-alim ulama di Mesir hingga mengalahkan kaum lelaki, ulama-ulama daripada kalangan kaum lelaki. Dan dia termasuk di antara salah satu guru kepada Imam Asy-Syafi'i, perempuan, ya, Nafisah, Sayyidah Nafisah. Sehingga disebutkan sebagai sealim-alim, ya, guru pada saat tersebut, ya. Dan kitab-kitab karangan Imam Asy-Syafi'i disebutkan oleh ahli sejarah bahawa Imam Asy-Syafi'i telah menulis mungkin lebih daripada 13 buah kitab, ya, di dalam bidang ilmu seperti mana ilmu fiqh, seperti mana ilmu tafsir, usul, ya, dalam bidang adab, ya. Kemudian antara kitab-kitab beliau yang terkenal adalah Ar-Risalah, yaitu kitab yang membicarakan berkaitan dengan fiqh. Kemudian disebutkan bahawa ulama seperti mana Abdul Rahman bin Al-Mahdi Sa'id Al-Khattab, dia memandang tinggi kitab Ar-Risalah yang disusun ataupun yang ditulis oleh Imam Asy-Syafi'i. Bahkan Al-Muzani, dia adalah seorang ulama yang sangat faqih, murid yang terdekat, murid terdekat kepada Imam Asy-Syafi'i daripada Kairo, Mesir. Dia menyebutkan, aku membaca Ar-Risalah sebanyak 500 kali. Setiap kali aku membacanya, aku akan dapati hukum-hukum yang baru. Maka ini komen Al-Muzani terhadap kitab Ar-Risalah Imam Asy-Syafi'i. Jadi tuan-tuan menunjukkan kepada kita, ya, betapa kerasnya orang-orang seperti ini, ya, untuk menuntut ilmu, ya, sehingga dia ulang 500 kali. Kita kadang-kadang mungkin satu buku tidak habis kita baca, ya. Kita beli buku, kita akan membaca untuk muka surat yang kita mau baca saja. Bahkan buku nipis mungkin tidak habis kita baca. Tetapi mereka, ya, kitab seperti itu, ya, sampai diulang sampai 500 kali. Pasak mengutak, tuan-tuan, ya, bagaimana mungkin tidak masuk ke dalam otak mereka, ya. Disebabkan, ya, mereka bukan hanya membaca sudah tentu, tetapi mereka membaca dan juga menelaah, ya, isi kandungan kitab tersebut, ya. Dan seterusnya kita melihat, ya, keuntungan orang-orang yang mengajarkan ilmu, ya, sebagaimana Rasulullah SAW dia menyebutkan bahawa, ya, guru adalah seorang yang selamat daripada cercaan. Sebagaimana disebutkan, ya, oleh Rasulullah SAW, ad-dunya mal'unun ma fiha illa dzikrullah aw 'aliman aw muta'alliman. Dunia ini dan seisinya adalah laknat, kecuali mengingati Allah yang membawa kepada taat kepadanya orang alim, yakni guru dan pelajar. Maka mereka inilah yang tidak tercela. Sedangkan selainnya adalah tercela. Tetapi orang yang seperti mana pelajar, penuntut, seperti mana orang yang mengajarkan ilmu, ya, mereka adalah orang-orang yang terhindar daripada celaan. Dan oleh karena itu, ya, beruntung, ya, orang-orang yang mengajarkan ilmu pengetahuan, ya, yang tidak kedekut dengan ilmunya, ya. Bahkan Rasulullah SAW, ya, menyuruh kita membalas kebaikan, ya, orang yang berbuat baik kepada kita. Sebagaimana disebutkan, ya, di dalam satu hadis baginda Nabi SAW, siapa yang berbuat baik kepadamu kebaikan, maka sesiapa yang berbuat kepada kamu kebaikan, maka balaslah. Jika kamu tidak mempunyai sesuatu untuk membalasnya, maka doakanlah dia sehingga kamu merasakan bahawa kamu sudah membalasnya. Jadi tuan-tuan yang dikasihi dan dirahmati Allah, guru kita yang mengajarkan kebaikan kepada kita, sekecil apapun menurut kita ilmu tersebut, tuan-tuan, ya, seharusnya kita membalas kebaikan. Ya, kalau dulu-dulu pada zaman dahulu, ya, mungkin pegawai sen susah. Bagaimana cara orang-orang dulu membalas kebaikan para guru mereka? Contohnya, ya, kalau di dunia kita, ya, di Bintulu, ya, tidak ada lain lah, kita biasanya akan mempelajari ilmu mengaji talau salam lah, ya. Tetapi pada saat tersebut, tuan-tuan atau mebailah malam-malabang susah sen, ya, pegawai bai semambu pernah kena merasa salam tugang bai, ya. Kalak jenggalong diangtak kena tuan-tuan hanya dihargai dengan berapa sen saja. Dia ikat nak kau ingat bui. Susah untuk kita mendapatkan duit. Membelai umbang pun pulut, kalau memotong pulut bui lah umbang,
Kalik bemebai kalik akiram, lau akiram lah. Kemudian membelai tulai ve salam pun sama. Dia pegau tulai tuan-tuan maupun kiban bukan senang. Paksa maupun kiban jauh melakau. Mak bi tulai wat. Tetapi akan dihargai jang pikolena hanya berapa sahaja dihargai. Maksudnya pada zaman tersebut susah untuk mendapatkan duit. Tetapi orang dulu-dulu mereka menghormati. Memberikan penghormatan yang tersendiri kepada guru-guru mereka. Contohnya, tidak dapat membalas dengan duit tuan-tuan ketika musim menjam. Real cerita Malau Salam. Kalau musim pejabera, Jadai akan lawan guru pejabera. Semua anak murid lawan guru pejabera. Guru mengaji ya tuan-tuan, guru mengaji. Kita akan bantu menugan di salam tuan-tuan. Tembah menugan, sakai guru ni ya menugan dah ya. Ya, kita akan bantu. Ya. Ini cara orang dulu-dulu. Kemudian apabila mengatam, majlis mengatam tuan-tuan, tidak akan melupakan gurunya, memberikan penghormatan. Majlis mengatam pun dia tahu baik Bu Zawiyah. Majlis mengatam lah ibona. Ya, tapi be salam tuan-tuan, majlis mengatam pun ni sampai mivai gurunya. Aku ingat Malau mengatam. Malau Salam belajar mengaji antaranya sakai sama Aziz bin Rakyat nah. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala memberikan kubur yang terang. Untungnya tuan-tuan, setiap yang telah ajar akan bersambung-sambung. Isa mengajar ulun lain, laka Allah yarham ayahanda pengulu tahu mengajar anak murid bersambung-sambung bertala-talai, dan selama itulah pahala itu akan bersambung-sambung dan akan sampai kepada dia. Dia macam multi level marketing. Ya, daripada satu akan berkembang, dia akan mendapatkan manfaat itu daripada setiap orang. Berapa persennya tuan-tuan tidak dapat kita sebutkan. Ya, berapa persennya. Tapi dia akan mendapatkan pahala yang terus-menerus. Saya yang jadi imam anak muridnya pun kalah disebabkan dia yang mengajarkan. Abang Ana azan pun kalah sama anak muridnya. Pahala free tuan-tuan. Oleh kerana itu, ya, orang dulu-dulu mereka memberikan penghormatan yang tinggi kepada guru. Walaupun dia mengaji dia terlalu tuan-tuan. Guru mengaji lalu. Tapi mun aku guru mengaji tebak kalak baca Quran, kalak mengimam. Kita tidak akan dapat melaksanakan ibadah kita dengan baik andai kata tidak menguasai ataupun mendalami ilmu Al-Quran. Ya. Sejak Malau Salam niat bari nak akan mujuk nasi pulut kuning, baunya muka telu, natad maupun umak guru. Bentuk penghormatan orang dulu-dulu ya kepada gurunya. Ya. Dan oleh kerana itu disebutkan oleh Rasulullah SAW, jadi mereka adalah orang yang terselamat daripada celaan. Ya. Orang guru, pelajar, tetapi dunia dan yang lainnya itu adalah tercela. Dan pujian ulama kepada Imam Asy-Syafi'i tuan-tuan. Imam Asy-Syafi'i mendapat sanjungan dan pujian daripada rakan taulan, murid dan tokoh pada zamannya. Ini menunjukkan ketokohan yang diakui oleh ramai. Ramai ulama dan tokoh cendekiawan Islam memuji kelebihan Imam Asy-Syafi'i. Dikatakan di sini beberapa pujian terhadap Imam Asy-Syafi'i, antaranya Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullah berkata, selama hayatku aku tidak faham arti nasakh dan mansukh sehingga belajar dengan Imam Asy-Syafi'i. Maka imam mazhab yang keempat yaitu Imam Ahmad bin Hanbal, termasuk gurunya adalah Imam Asy-Syafi'i. Ya, termasuk gurunya adalah Imam Asy-Syafi'i. Dan ini pujian Imam Ahmad bin Hanbal kepada gurunya. Ya. Tetapi bagaimana dengan kita, penghormatan kita kepada guru-guru kita? Apakah kita memberikan penghormatan yang sewajarnya kepada guru-guru kita? Apakah kita memuji atau bahkan kita mencela guru-guru kita? Jadi muhasabah ini tuan-tuan bukan selemparkan kepada tuan-tuan saja, tetapi kepada saya juga. Bagaimana kita memberikan penghormatan? Apakah kita memuji atau justru kita mencela guru-guru kita yang mengajarkan ilmu kepada kita? Jadi mulai daripada sekarang kita memikirkan ya, berkaitan dengan hal tersebut. Andai kata itu kita tidak lakukan, ya, justru kita mencela kepada guru-guru kita, maka kita ganti dengan kita memuji. Ya, tidak ada orang yang perfect tuan-tuan. Tidak ada orang yang sempurna.
Disebut kita sebagai manusia mesti kita memiliki kekurangan. Demikian juga guru kita. Mereka memiliki kekurangan-kekurangan, tetapi dengan kekurangan-kekurangan mereka sebagai manusia, jangan menutupi kebaikan yang pernah mereka ajarkan kepada kita. Ilmu yang dikongsikan, ilmu yang diajarkan oleh mereka kepada kita. Ya. Dan demikian juga Imam Qasim bin Salam rahimahullah berkata, belum pernah aku lihat orang yang memiliki ilmu agama yang sempurna selain Imam Asy-Syafi'i. Ini pujiannya. Ya. Dia tidak pernah melihat orang yang memiliki ilmu agama yang sempurna seperti mana yang dimiliki oleh Imam Asy-Syafi'i. Kemudian Muslim bin Khalid Al-Zinji rahimahullah berkata kepada Imam Asy-Syafi'i, berfatwalah kamu, sesungguhnya engkau telah berhak memberi fatwa. Bahkan fatwa yang dikeluarkan oleh Imam Asy-Syafi'i tidak diragui. Ya, hukum-hukum yang disebutkan, fatwa yang dikeluarkan itu tidak diragui. Ya, ketika yang mengeluarkan itu adalah Imam Asy-Syafi'i. Dan demikian juga Imam Muhammad bin Al-Hakim rahimahullah berkata, aku belum pernah melihat ulama seperti Imam Asy-Syafi'i. Maksudnya kalau dia menyebut seperti itu, tuan-tuan, bukan saja di segi keilmuannya, tetapi adabnya juga terukur dengan perkataan seperti itu. Ya, dia tidak melihat dari sudut keilmuannya sahaja, tetapi daripada setiap sudut. Yang pernah saya kongsikan kepada tuan-tuan, di kalangan ulama kadang-kadang mereka hadir di dalam majlis ilmu, salah satu di antara mereka. Tetapi bukan kerana mereka tidak mengetahui, tuan-tuan. Bukan kerana mereka semata-mata ingin mendengarkan ilmunya, tetapi dia ingin melihat bagaimana adabnya. Bagaimana adabnya. Jadi itu yang ingin mereka lihat. Bukan saja dari segi ilmunya, walaupun dari segi ilmu mereka sudah ada, tetapi ingin menatap bagaimana adab tuan guru tersebut. Ya. Kemudian Imam Ishaq bin Rahawih rahimahullah berkata, ulama tafsir bercerita kepadaku bahawa Imam Asy-Syafi'i antara yang paling handal berkenaan makna dan keterangan Al-Quran. Jadi ini adalah beberapa pujian antara bentuk kekaguman pengiktirafan orang kepada Imam Asy-Syafi'i. Dan ciri-ciri ulama yang baik adalah saling memuliakan. Ciri-ciri orang yang alim, orang yang berilmu, mereka saling memuliakan. Ya. Tidak perlu kita menjatuhkan kepada orang lain. Ya. Jika kita ingin naik, apalagi dalam situasi sekarang, ya, dengan ada teknologi seperti mana YouTube, TikTok dan sebagainya, tidak perlu kita menjatuhkan orang lain untuk naik. Allah yang mengangkat kita dan Allah juga yang merendahkan kita. Jadi jangan sampai kita mengambil seperti mana peranan Allah Subhanahu wa taala, kita ingin menjatuhkan kepada orang lain. Tidak perlu, tuan-tuan. Ya. Jadi hiduplah seadanya, berperlakuanlah seadanya. Jika kita benar, maka Allah akan angkat kita, dan jika kita salah, ya, ada cara Allah Subhanahu wa taala akan memberikan teguran kepada kita. Jadi tuan-tuan yang dikasihi dan dirahmati Allah, ya. Maka itu Allah Subhanahu wa taala peringatkan kepada kita, fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu bimanittaqa. Janganlah kamu menganggap diri kamu suci, orang baik, kerana Allah yang lebih mengetahui siapa yang benar-benar bertakwa. Maksudnya tidak perlu kita menjatuhkan orang lain untuk kita menunjukkan bahawa kita alim, untuk kita menunjukkan bahawa kita lebih bertakwa daripada yang lainnya. Sesungguhnya Allah yang maha mengetahui yang ada di dalam hati setiap kita. Ya, ikhlas tidak dapat diukur dengan cara bahasanya. Ya, tetapi Allah Subhanahu wa taala yang maha mengetahui akan semua itu. Jadi tuan-tuan yang dikasihi dan dirahmati Allah, jadi saya rasa cukup setakat ini untuk malam ini. Kita akan sambung kembali pada pertemuan yang berikutnya kelak. Tapi saya mohon maaf, minggu depan saya tidak ada. Ni anaknya kan pergi Sabah betak pasportnya. Okey, cukup setakat itu. Terima kasih atas perhatian. Mohon maaf atas segala kekurangan. Wabillahi taufiq wal hidayah wal ridha wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.